Bonjour et bienvenue dans cette série de tutoriels consacrée à la création d'un thème de couleur en CSS3 pour le T3 Framework 2.0. Nous allons ainsi personnaliser le header, le logo, le méga menu ainsi que la position 7 qui correspond à la position gauche. Nous avons besoin d'un éditeur de texte, par exemple Notepad++, de ColorZilla et de Firebug qui sont des add-ons Mozilla. Et nous allons nous connecter sur le site CSS3Pi, qui est un générateur de CSS. Pour commencer, nous allons nous connecter dans la partie administrateur de notre site. Nous allons dans Extension, Gestion des templates. Cliquez sur GigaT3 blanc, qui doit être par défaut. Et vous cliquez sur l'onglet des thèmes. Vous pouvez voir qu'il existe 3 thèmes qui sont définis par défaut dans ce template. Nous allons créer notre propre thème en allant dans le dossier template, cliquez sur GigaT3 blanc, qui est le template par défaut, rentrez dans le dossier des thèmes et vous copiez celui que vous souhaitez pour le coller ensuite sur votre bureau. Vous renommez ce dossier, par exemple mon thème, voilà qui est fait. Vous rentrez dans le dossier mon thème, nous allons éditer le fichier info.xml qui rassemble toutes les infos du thème et nous allons remplir les balises. La balise name, vous donnez un nom à votre thème. Vous lui donnez ensuite une description. Vous rentrez la date de création du thème. Nous sommes aujourd'hui le 31 décembre 2011 et non 2012. Nous allons choisir une version 2.0 pour ce thème. Vous remplacez l'auteur, je me la support, ça peut être vous, votre association, votre entreprise, votre société, et le copyright du thème. N'oubliez pas d'enregistrer sur Notepad++ et faites CTRL-S. Ensuite, vous vous rendez dans votre administration du template, vous cliquez sur F5. Et comme par enchantement, vous avez votre thème qui est bien présent dans les thèmes du noyau. Version 2.0. Et l'auteur, c'est bien vous. Nous allons donc créer un nouveau profil. Un profil, qu'est-ce que c'est? C'est un ensemble de paramètres pour le template. Donc, en commençant par lui donner un nom, par exemple mon thème. Ensuite, nous allons associer le thème que nous avons créé à ce profil. Mon thème, je coche mon thème et j'applique. N'oubliez pas, après chaque modification, n'oubliez pas de sauver. Maintenant, je vais assigner le profil que j'ai créé, mon thème, je vais l'assigner à toutes les pages du site. Vous sauvez. Maintenant, nous allons créer une nouvelle mise en page à partir de la mise en page par défaut.
Copions le code, CTRL-C. Créons notre nouvelle mise en page, en cliquant sur le bouton New en bas à droite. Lui donnez un nom, la page, et vous collez le code que vous avez copié dans la mise en page défaut. Ce bloc correspond au menu horizontal, méga menu. Et si je supprime ce bloc, je supprime les blocs user 1, 2, 3, 4 et 5. Je vais décider aussi de supprimer les blocs 6, 7, 8, 9, 10. Vous saurez toujours. Maintenant, je vais assigner une nouvelle mise en page à mon profil. Vous cliquez sur prévisualiser votre site. Nous avons devant nous un template tout blanc que nous allons coloriser, le header, le logo, le méga menu, et ainsi que la partie gauche que nous allons personnaliser en CSS3. Pour cela, nous allons ouvrir Firebug, qui est un add-on Mozilla. Vous avez l'adresse qui s'affiche sur l'écran. Vous faites un clic droit, inspectez un élément sur le header. Nous voyons que ça correspond à la div JA Header. Nous allons lui donner une hauteur de 100 pixels. Ainsi, nous allons définir un fond d'écran. Pour cet exemple, nous travaillons avec ColorZilla. Nous avons installé au préalable. Cliquez sur la pipette. Nous allons récupérer la couleur, plutôt le code couleur, afin de l'intégrer dans notre CSS. Nous allons enlever Zandamex qui définit une superposition. Nous allons le remplacer par background et rajouter le code couleur que nous avons sélectionné avec ColorZilla. Vous copiez cette ligne de code. Vous vous rendez dans le fichier mon thème CSS template.css qui doit être vidé au préalable et vous collez la ligne de code que vous avez copiée dans Firebug. Vous enregistrez toujours CTRL-S. On rafraîchit le site. Et la couleur était effectivement présente. Il faut savoir qu'avec Firebug, toutes les modifications que vous faites à l'intérieur de ce logiciel ne sont pas prises en compte dans les couleurs ou les formes définitives du site. Nous allons changer maintenant le menu, le système de menu horizontal. Cliquons sur la pipette ColorZilla. Nous récupérons la couleur. Clic droit sur l'élément du menu. Ça correspond à la div JAMenNav. Nous allons lui donner un fond d'écran vert à l'aide du code de couleur récupéré dans ColorZilla. Copions cette ligne de code. Nous nous rendons dans l'éditeur de texte, Pad++, et nous collons le code que nous avons récupéré dans Firebug.
la modification a bien été prise en compte. Alors, nous allons modifier la partie gauche de notre template, JA Left. Pour ce faire, nous allons dans le site, nous recherchons Pi HTC sur Google. Nous allons tomber sur le site CSS3Pi qui génère des arrondis et des dégradés qui sont compatibles aussi avec Internet Explorer. Choisissons un angle arrondi. On va supprimer l'ombre de la boîte, ainsi que le dégradé. Nous générons un CSS, une ligne CSS que nous copions à partir de WebKit Border Radius. Donc vous le collez dans le fichier CSS de votre thème. Et voilà un joli bloc arrondi en CSS3. Nous allons supprimer ce petit filet blanc qui se trouve sous le logo. Tout d'abord, nous allons baisser un petit peu la taille du logo. Donc pour ce petit filet, il s'agit de JA Header Main que nous copions et que nous collons dans le fichier CSS de notre thème. Pour supprimer cette bordure, nous allons mettre border none. Ainsi, vous n'aurez plus cette petite bordure intempestive sous le logo de votre site. Nous allons changer le logo maintenant. Clic droit, inspecter un élément. Ça correspond à H1 logo. Donc, le logo se trouve dans le dossier template, GAT3 blanc, image. Il s'agit du T3 logo light. Copions cette ligne de code. Nous la collons dans le fichier CSS de votre thème. Nous allons changer le chemin de notre nouveau logo. Nous avons notre logo enregistré sur le bureau. Nous copions. Nous allons le coller dans le dossier image de notre thème. Nous allons le renommer pour pouvoir le copier et le coller dans le fichier CSS de votre template. De votre thème, pardon. Voilà, qui est fait. CTRL S pour enregistrer. Nous rentrons sur le site pour voir la modification s'effectuer. F5 pour rafraîchir. Et voilà notre nouveau logo qui est bien présent dans notre nouveau thème. Nous allons changer les dimensions.
Notre logo fait 400 pixels large. Nous remplaçons 400 à width et 85 pixels de hauteur. Et le header fait une hauteur de 200 pixels, donc ça ira bien. Et voilà notre logo à la bonne taille. Nous allons le remonter un petit peu avec un margin top négatif qui va le faire remonter un petit peu. Une hauteur de 20 pixels. Et voilà. Je vous souhaite une bonne année 2012.